listener, you are welcome to Tenu HK. I go help you now. Brother boss, like this, things no dey good for me. Make I come in HK, make you help me. Sharp, sharp, sharp. So like this now, to work for this my HK, go buy the power wey dem dey call Abido Shaker. You hear me? That power now go cost you just 2,000 naira. You bring the money come. Boss, I no bring am come. Ha! But you dey fuck up. But no problem, sha. When you dey come next time, bring that 2,000 naira, put am inside envelope so that you come give me. Na me dey call me the envelope boy. You hear me so? So like this now, you get one woman for Las Vegas say I want make you work as your first CL. You hear me? If you serious bomb her there, the next 2 to 3 days you go buy your own Bombardier 7500. That private jet is worth over $75 million. Abi no wan do Fast and Furious Davido for? Boss, I wan dey do. Normal, sharp. So like this now, you go collect this laptop. You dey work, me I go rest, I dey come. Boss, na boss. Na boss. How far? Na boss. How far? Omo, Tinubu don ban all the cryptocurrency for Nigeria. You say wetin? That your crypto wallet wey $300,000 dey inside don go. You don go? Na boss. Alaye bomb, bomb, bomb there. Alaye bomb, bomb. People are bomb, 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 bomb.